Республикӑри вӗренӳ учрежденийӗсенче пултарулӑх конкурсне хатӗрленеҫҫӗ. «Лучшие на селе» ятпа иртет вӑл. Ӑна ял хуҫалӑх, вӗренӳ министерствисем, аграри университечӗ, Чӑваш Енри хӗрарӑмсен пӗрлӗхӗ пулӑшнипе йӗркелеҫҫӗ. Унта хутшӑнма кӑмӑл тунисен йышӗнче Шупашкар районӗнчи ача сачӗсемпе шкулсем. Юрлаҫҫӗ, ташлаҫҫӗ, ӳкереҫҫӗ. Ача садне ҫӳрекенсен пултарулӑхне шӑпах ҫак виҫӗ енӗпе пахалӗҫ. Кӳкеҫри «Ягодка» садик пултарулӑх конкурсӗсене унччен те хутшӑннӑ. Ял хуҫалӑхне халаллани хальччен пулманччӗ-ха теҫҫӗ воспитательсем. Ташшине те ҫак темӑпа тивӗҫсе тӑраканнине суйланӑ. Тепӗр ушкӑнри ачасем вара киҫтӗкпе сӑрӑ тытнӑ аллине. Хут ҫине вӗсен килти выльӑх-чӗрлӗхе, пахчари пуянлӑха е тӑван тӑрӑха куҫармалла. Ялти телейлӗ ачалӑх пирки те шухӑшласа пӑхма сӗнеҫҫӗ конкурса йӗркелекенсем. Пробудилась до зари, а кому, кому какое дело? Крепыш ача сачӗ те пултарулӑх ӑмӑртӑвӗнчен юлас темен. Юрӑ-ташӑ урлӑ шӑпӑрлансем ҫӗр ӗҫӗпе, ял пурнӑҫӗпе ҫывӑхрах паллашаҫҫӗ. Шкул ачисем вара хӑйсене тӑватӑ номинацире кӑтартма пултараҫҫӗ. Юрӑ, ташӑ хатӗрлеме е сӑвӑ-калав вулама май пур. Ҫавӑн пекех социаллӑ сетьре пӗчӗк хайлав пичетлеме юрать. Унта ачасен ял пуласлӑхне мӗнле курнине, мӗншӗн ялта пурӑнма, ӗҫлеме юлмаллине ҫырса кӑтартмалла. Тренькассинчи вӑтам шкулта вӗренекенсем ташӑ хатӗрлес тенӗ. Эпир чӑваш ташши ташлатпӑр тӑпӑр-тӑпӑр ятлӑ. Ҫакӑн пек ташша пирӗн асаннесем тата кукамайсем ташланӑ. Пирӗн шкулта нумай ҫул хушши Хатина Ольга Георгиевна ертсе пынипе ташӑ ушкӑнӗ малалла аталанса пырать. Ҫак ташӑ ушкӑнӗ вӑл тӗрлӗ-тӗрлӗ конкурссенче хутшӑнма тӑрӑшать. Район шайӗнче анчах мар, республика шайӗнче те, ҫӗршыв шайӗнче те. Ял хуҫалӑх министерстви ертсе пынипе Паянхи куна ирттереҫҫӗ ҫакӑн пек конкурс. Ялта чи лайӑххи. Ҫак конкурса вӗсем питӗ тӑрӑшса хатӗрленеҫҫӗ. Профессиллӗ вӑтам пӗлӳ паракан учрежденисене те пултарулӑх тупӑшӑвне хутшӑнма йыхравлаҫҫӗ. Вӗсен «Манӑн ӗмӗтри техникум» ятпа презентаци хатӗрлемелле. Конкурс виҫӗ тапхӑрпа иртет. Малтан вӗренӳ учрежденисенче ҫӗнтерӳҫӗсене палӑртаҫҫӗ, унтан муниципалитет, республика шайӗнче. Юпа уйӑхӗн вӗҫӗнче вара Шупашкарта «Лучшие на селе» ача-пӑчапа ҫамрӑксен пултарулӑхӗн пӗрремӗш форумӗ пулать. Чи лайӑххисем Чӑваш патшалӑх филармонийӗнче тӗл пулӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Екатерина Фомина.